Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián 27 tarikká dinor mazé añára Rohingya baf bái aindóre zuban óiti, leká loi óiti hoówa giyé diri request gorá zadde. Onorar foñtát dóri hurú. Ettefaki sára añárar koum de asé, mas, faní sára masór dhoilla dór farat táa foribó, duk faat táa foribó añára, zodi ki ettefak Rohingya koumor koum ói no faillé. Rohingya tó ettefak ói foribó, zodi ki muúmikká uggúa koum hísafe, zati hísafe, te to mone hoilé heddur bol faito mone hoilé. Rohingyar activist, military wing, siyasotdar, elomdar, baade zedún asé businessman, hás kabar gorédde murubbi baf bái ókkol asó. Beggúnottú de asé zedún fare hé dugún meeting gorón sa. Zetakkal fan, zetakkal fan de asé beggún de asé ekkán mission edde vision, objective edde goal loi boni no faro, takkal fan meeting gorí kucíc gorón sa. Milibólla, hotá gunibólla, honnán haçir, honnán no haçir, honnán loi gorá foribó. Mocuwarar sáñte. Óitore duwá meeting ói zaibó, óitore tin, óitore zaibó. Te óitore de asé uggúar bútore óibo. Ar yíanor mazé kucíc táa foribó, ófan. Boiçát boát táa foribó. Rohingyar charter bana foribó, ze charter ottú kanun tákibo, suspend goríbolla, expel goríbolla, otóba saza dibolla, ze honikka kanunor hílaf, de asé zimmadarir hílaf ham goijjé de óite gile. Rohingya koumottú beca beci zorurot. Revolution zetará niki gorér, héçe bútore de asé zedún party ókkol cámil ó, meeting or mazé beggúne, zetará charter ibá bana, ítara de asé Rohingya National Fund uggúa de asé banaibólla. Zedún dece de town ókkol asé duniyar mazé Rohingya asé beggúne ódode, híbar mazé cámil ói fare fán. Endilla system loi óro, de asé military óti, activist óti beggúne mili óro, de asé Arkanot, Bangladecot, agagurattú mili óro, kanunotte hédor mazé charter banai óro, beggúne boni óro, baade ibáre loi óro koumore muntu elan di beggúne ettefakilla donations de asé, ar oinno oinno government ottú, hukumotottú, duniyattú faibo de ibá óti ede dali óro, de asé armed wings or hossa, endilla humanitarian need asé, gorib ganda, maincé duk fadde, gosara tosara zargoi di tarare dibolla, tarare basaibolla, ar de asé tarar basic needs, ar muúmikká zai óro zodi ki elomor di faredde, dui time aile endilla elom, elomor mazé hossa gorí faribolla. Rohingyar National Fund híba Rohingyattú zorurot. Toi Arkanor mazé zin natural resources ókkol asé, gas asé, tel asé, bout kessú asé. Asé de hín, héçe át dite héntu faida goríbar age hámaka Rohingyattú ettefak ówa foribó. Zodi ki ettefak ói no faille, héntu faida hásil goríba de híyanore ero, héntu nizor góttu zagói forer. De asé Arkanor mazé azadi híyanottú de nizottú nái, ar zonor hañsé muhtaj ówa forer. Ettefaki sára Rohingya koum zin Bangladecor mazé asé, ítara yó bodhila group or mazé óibo, kiyólla buli hoilé beggúnottú zar boitta tata tu national fund no tákile, uti intu tu óibo, iti ikkattú goríbo, de asé group bonibo, ikkar mazé hoijjar mazé ideology, ar de asé ítara camp or mazé bodda bonibolla, otóba Arkanor mazé bodda bonibolla, ek dhai ar dhaior muntu, koume koumor muntu, kiyólla budget duniyattú economic ettú zar zu tei gorí óro, gorí óro dóti gile zar faisala tei gorí óro, gorí zaile ikká mare duniyar kanun ók, coriyot ók, de asé hár uggúa mani zai faribó, endilla ekkán acá no tákibo. De asé ziyánor mazé udune crime gorí fari, foicá gorí lagi Allah, ar de asé, anbonolla, boni no faronor zoriya, ideology forok ónor zoriya. Toi hé hísabe zedún niki armed group, military asé, Arkanor mazé, Bangladecor mazé Rohingyar, ar héndilla de asé siyasotdan ókkol asé, beggúne mili óro uggúa brighter future banaibolla, cúndor future, road map loi óro, ze road map or mazé de asé aró cúndor óibo beggún milile. Hé torika loi óro de asé añárar maincóre defend goríbolla, de asé ítara safety, security, ar international law mutabek civilians public ore de asé soli zaibolla, zin niki Meyu Kreng or mazé uggúa hotá Rohingya koumor zaga zominor mazé de asé hom manúic ókkol asé, civilians public asé, De beggín ódde duniyar kanun mutabek. Zeén añára yó duniyar kanun sair.